картатай кебек умартасы булам. Юк, мен беренче айттым, балтыр ук. Кызларга ярамай, уларды бал курттары яратмай. Өнесем кимге кызларга умартасы булырга? Буна бүген картатайга барырсыз да, сорарсыз. Бүген үзебез генә. Үзебез генә. Күн азрак күрелер төшүндә. Ура! Без дөрес юлдан барабызмы ул? Бул хукмак кайда әйтсәң шунда алып бара. Без эләме? Әйе, без элә. Күп хукмак тылсымлым. Хуйсы булмас, һин әкет бабай түгел бит. Хукмак, хукмак, бызды урманга алып сыкхаңсы. Хукмак, хукмак, бызды урманга алып сыкхаңсы. Сынап сөйләшә беләңме? Әйе. Әнисе күтеп һөйләшеп өйрәндем. Урманга күп йөрәнем. Ә мин дә өйрәнерменме? Көнсе елга. Бізі шешмәгі алып шыққын, мен хауыз кім келі? Хәзір айтам. Әйзі! Хукмақ, хукмақ, бізі шешмәгі алып бар. Хукмақ, хукмақ, бізі шешмәгі алып бар. Сылты районда. Әллә шишмә?
Ярай, Мөртазаға, һин булу мартасы, мен аш бешәрәсе булырмын. Ярай, ату. Киттек. Әле біздің Балақайларым, қайда жүрдіңіз? Мен сізді қашаннан бері күтемін. Қалаштығыз ба әлі? Бұна балалар, дұрыс дегіз енді. Өзіңіз ғана келіп еттіңіз ормандан. Қартатай, бұл біз түгіл. Бұл орман хұқмағы. Менің де айшылпын хұлы хұмақ. Хұқмақ менің хүрешіп өрәнгім келі.